Чӑваш пурнӑҫӗнче авалтанпах лаша питӗ пысӑк вырӑн йышӑннӑ пулнӑ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн, паллах, хальхи вӑхӑтра унӑн пӗлтерӗшӗ тен чакрӗ те пуль. Ҫапах та эпир ҫак хӑватлӑ та вӑйлӑ чӗрчунтан тӗлӗнме пӑрахмастпӑр. Вӑл лаша ӗнтӗ ҫыннӑн мӗнле каламалла пурнӑҫӗ пулнӑ. Ӗлӗк лашасӑр ниме тӑвайман. Вуттине те сикелеймен, навусне те кӑларайман, ӑпӑр-тапӑр тыррине те турттарайман. Весь лашапа йӗркелесе пынӑ. Ҫавӑнпа пӗтӗм колхоз ӗҫӗсене те лашапа йӗркелесе тасатса пынӑ весь. Лаша ӗнтӗ вӑл, мӗнле каламалла, ҫыншӑн юлташ пулнӑ вӑл. Аван передачӑн черетлӗ кӑларӑмне эпир Ҫӗнӗ Шупашкарта, республикӑри юланут спорчӗн шкулӗнче хатӗрлестерӗмӗр. Пирӗн тӗп сӑнар, унӑн директорӗ Валерий Краснов тренер. Паллашӑр, Валерий Краснов. 1990 ҫулта Патӑрьел районӗнчи Тикеше ҫуралса ӳснӗ. Шупашкарти коопераци институтне вӗренсе пӗтернӗ. 1993 ҫултан професси шайӗнче лашасене ӑмӑртусене хатӗрлеме пуҫланӑ. 2004 ҫултанпа ку енӗпе специализациленнӗ спорт шкулне ертсе пырать. Спорт лашисен тренерӗ. Тӗнче, ҫӗршыв шайӗнче йӗркеленӗ турнирсен ҫӗнтерӳҫи. Лашасем патне юрату пуҫланнӑ мӗн пӗчӗкрен те. Пирӗн килте мӗн эп астасах всегда пирӗн килте лаша пулнӑ. Пирӗн атте, аттен шӑллӗсем, хамӑн старший брат, пурте вӗсем лашасемпе заниматься тӑвакан ҫынсем пулнӑ. Ҫавӑнпа мана та туртнӑ пулин те, хотя водителем ӗҫленӗ, но постоянно лаша спортне пӑхма кайнӑ постоянно. Хамӑр лашасем килте пирӗн виҫшер, тӑватшар лаша всегда, всегда пулнӑ. Вӑл вӑхӑтра пирӗн колхоз территорийӗнче пӗр виҫ-тӑват ҫыннӑн лашасем тытнӑ ӗнтӗ пирӗн. Пирӗн килте всегда спортивный лашасем пулнӑ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа пирӗн атте пирӗн лашапа постоянно чупнӑ, юналпа та чупнӑ, качалкӑпа та выступать тунӑ. Ачалӑх кунӗсем те халӗ те куҫ умӗнчех Валерӑн. Яланах вӑл лашасемпе пӗрлех тата вӗсем те унпа. Мӗн пӗчӗкрен. Лаша ҫитерме пӗр улттӑмӗш класранпа мӗн шкул пӗтериччен кӗтӳне кӗртнӗ ӗнтӗ. Пирӗн атте, мӗнле каламалла, атте лашисем те пӗр ҫичӗ-сакӑр лашаччӗ, тата колхоз геройра ӗҫленӗ чухне. Унта ман интереслӗ лашасем пулнӑ ӗнтӗ. Эп ҫав лашасене веҫ вӗрентсе ҫитернӗччӗ. Кӑштан сиксе каҫмалла, кӑҫта каймалла, кӑҫтан вырттармалла, вырттисем, выртнисем. Эп каланине тунӑ. Эп ларсан урӑх ҫынпа каймастчӗҫ, эп ларсан пилӗк тӑкатчӗҫ. Эпир тата хамӑр та спортсменсем пулнӑ Пирӗн ҫемьепе спортсменсем пулнӑ. Эп хам лыжӑпа чупса, арминтен те спортра служить туса, арми хыҫҫӑн он водителем ӗҫлесе. 92-мӗш ҫулта мӗнле каламалла, колхозсем пӗте пуҫларӗҫ. Ҫав пӗтнӗ вӑхӑтра пирӗн колхоз пилӗк ялтан тӑнӑ. Ҫавӑнта по жеребьевке ҫав рысаксем урӑх ялсене кайса пӗтрӗҫ ӗнтӗ. Но пирӗн атте питӗ вӑйлӑ хуйхӑрнӑ пирки ман атте лаша тупса парас пулчӗ. Тупса патӑм ӗнтӗ. Тупса патӑм эп Псковский конный заводран Киевский ипподромран илсе килсе патӑм. Вӑл лаша ятлӑччӗ Газават. Газават ӗнтӗ питӗ, мӗнле каламалла, Раҫҫей таврашӗнче питӗ паллӑ лаша пулса, пӗр ҫулхине 28 старт туса 26 раз ҫӗнтерсе илнӗ вӑл. Эпӗ ӑна илсе килсе 93-мӗш ҫулта январь-февральсенче илсе килсе. Халь мӗн ҫултине астумастӑм, ун чухне укҫа-тенкӗсем улшӑннӑ та-ха. Вара ҫав лашана киле хӑварнӑччӗ эпӗ. Киле хӑварнӑ та пирӗн аттен те вӑл вӗренекскер, ҫав лашапа, мӗнле каламалла, ҫирӗп сӑмах тупаймарӗ. Ҫав лаша пӗр чӗлхе тупаймарӗ. Телеграфҫӑ тен тӗлӗнет те пулӗ, анчах Валерӑн ашшӗ, Егор Семенович, Тикеш ялӗн хӑватлӑ чӑвашӗ, 82 ҫулччен лаша ҫинчен анма пӗлмен. Эп мӗн пӗчӗкрен астӑвасса лашапа ҫӳресе. Миҫемӗш ҫулта пуҫлани те пӗлместӗп ӗнтӗ. Миҫеччен? 82-мӗш ҫулта юлашки раз качалкисенчен ҫима турмар. Братсемпе те юлашки раз лартмарӑмӑр, хӑрарӑмӑр уже. Ытларах ватӑрах пирки, урисем тытман пирки, эпир хамӑр хӑранӑ пирки кӑна качалкисене лартма пӑрахрӑмӑр. Ҫавӑн хыҫҫӑн, может, вӑл питӗ мӗнле каламалла хуйхӑрнипе вара сакӑнтаттӑр вилсе карӗ. Ну, ун хыҫҫӑн те эпир мӗнле каламалла, братпа иксӗмӗр. Ну, атте тытса пынӑ йӗркенен те, ҫавӑнпа малалла тӑсас терӗмӗр ӗнтӗ. Хӑйӗн юратнӑ ӗҫне пӗтӗмпех чунпа парӑннӑскере лаша спорчӗ паян мӗнле ҫулпа аталанни тивӗҫтерсех каймасть. Питӗ мӗнле каламалла, сахалланса юлтӑмӑр. Ӗлӗкхипе танлаштарсан. Лаша завочӗсем ҫук. Да, лаша завочӗсем пур. Вӗсем халь пурте пӗр ҫыннӑн аллине лексе. Хӑш-пӗри мӗнле каламалла, шутне чакарасшӑн, мӗнне ӳстересшӗн. Вот, сразу выиграть тӑвасшӑн. А ҫавӑнпа та пурте Америкӑран сӗтӗрет, а пирӗн российский ларсем фактически вӗсем юлмарӗҫ те ӗнтӗ. Ларсене пӑхса ҫитерме, пӑхса ӳстерме вӑл действительно йывӑр вӑхӑт. Смотрите, лашана малтан лаша хырӑмӗнче, кайран 2 ҫултан тин вӗретме пуҫлан, вӗретме пуҫлан. Пока лаша пулса илтсен мӗн те вӑхӑт иртет. Фестиваль ҫул иртсе чылай-ха. Чӑваш лашисен чапне ӳстермешкӗн сахал мар кирлӗ. Вӑй-хӑвачӗ те, вӑхӑчӗ те тата, паллах, ҫак ӗҫе илсе пыма пултаракан хастар ҫынсем. Спорт шкулне Шупашкартан Ҫӗнӗ Шупашкара куҫарса килни республикӑра лаша спортне ҫӗнӗ шая ҫӗклеме май парасса шанать Валерий Краснов. Эпир кунта куҫса килнӗ 10-мӗш ҫулта ӗнтӗ пирӗн пӗрремӗш утӑмсем мӗнле те пулсан те стройкӑна йӗркелесе пӗтерес тесе шутлатӑн ӗнтӗ эпир. Халь благодаря ӗнтӗ министерство, хамӑрӑн физкультурӑпа ертсе пыракан министр, ҫавӑнпа та вот вӑл тӑрӑшни, вӗсем тӑрӑшни пирки вот ҫакӑн пек вӑхӑтлӑха ҫитрӗмӗр-ха ӗнтӗ эпир. Вот халь виҫӗ конюшня ӗҫлеме пуҫларӗ, халь манеж строить тума пуҫларӑмӑр вот. Конкур уйӗсене тума йӗркелесе ярасшӑн. Если Россия шайӗпе веҫех туса ярсан, пирӗн шкул начар шкул пулмасть тесе шутлап эп. Кӑҫал Краснов ертсе пыракан спорт шкулӗн лашисемпе Раҫҫей шайӗнчи пилӗк-ултӑ ӑмӑртӑва хутшӑннӑ. Ӗненетӗр-и, ҫук-и, пӗриннисем пур ҫӗртен те ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Унсӑр пуҫне Валера хӑй те тинтерех пӗлтерӗшлӗ тепӗр турниртан кубокпа таврӑннӑ. Иртнӗ эрнере Хусанта аслӑ лашасем валли элита ятлӑ приз пулса ҫав приза пирӗн чӑваш лаши ҫӗнтерсе илчӗ ӗнтӗ. Ҫав лашипе эп чупрӑм ӗнтӗ. Вӑл Газик ятлӑ. Вӑл ҫав тутар енчи, урӑх хуласен енчи вӑйлӑ лашасене ҫӗнтерсе илчӗ ӗнтӗ. Элӗк чӑваш хресченӗн чӗрьесӗр-янаварсӑр кил-тӗрӗшри пӗр пысӑк ӗҫ те вырӑнтан тапранман. Вӑл лаша ӗнтӗ ҫыннӑн, мӗнле каламалла, пурнӑҫӗ пулнӑ. Ӗлӗк лашасӑр ниме тӑвайман. Вуттине те сикелеймен, навусне те кӑларайман, ӑпӑр-тапӑр тыррине те турттарайман. Весь лашапа йӗркелесе пынӑ. Ҫавӑнпа пӗтӗм колхоз ӗҫӗсене те лашапа йӗркелесе тасатса пынӑ весь. Лаша ӗнтӗ вӑл, мӗнле каламалла, ҫыншӑн юлташ пулнӑ вӑл. Пӗрремӗш юлташ пулнӑ ӗнтӗ вӑл. Ҫавӑнпа та ӗлӗк лашасене мӗнле каламалла, наши пирӗн асаттесем те вӑйлӑ юратнӑ. Ҫавӑнпа та колхозра, колхозсенче лашасем нумай пулнӑ. Патӑрьел тӑрӑхӗнче сахалтан та пӗр 30-40 70 лаша ҫитмелле ҫитет. Урӑх лашасемпе ҫук пур. Халь унпа ытларах мӗнле ӗҫсенче усӑ кураҫҫӗ вӑл лашасемпе, мӗн тӑваҫҫӗ? Халь лашасемпе мӗн тӑваҫҫӗ ӗнтӗ? Умма ҫыраҫҫӗ. Ӳсӗмсем пур ӗнтӗ пирӗн Чӑваш Республикинче. Пӗлтӗр Пыркин Николай Алексеевич, Николай Алексеевич выиграл, выляса илчӗ Мускавра всероссийский дерби чӑваш лаши. Осипов Александр Васильевичӑн лаши 4 ҫулхи лашасен хушшинче рекорд туса пачӗ. Минута, пӗр минута 57 секунда чупса килсе кӑтартрӗ. Пысӑк ӳсӗм-и вӑл? Вӑл пирӗн чӑвашшӑн те, Раҫҫей тавралӑхӗшӗн те питӗ пысӑк ӳсӗм пулать. Спорта аталантарас тесен мӗнле калама услови создать. Услови. Условисем тумалла. Вара эпир лашасен спортне мӗнле калаппӑр, мӗнле калама аталантарма пултаратпӑр ӗнтӗ. Кони пошел. Завтра покажут по телевизору. Ой, здорово. Лашасем пирки калаҫма пуҫласан, калаҫма пуҫласан калаҫса пӗтереймест тет. Эпир, если кам лашапа заниматься тӑвакансем пухӑнсан, ҫӗрӗпе калаҫса ларатпӑр. Мӗн пирки калаҫатӑр вӗсем? Эпир мӗнле каламалла ӗнтӗ, Раҫҫей таврашӗнчи лашасене кашни лашана пӗлетпӗр те-ха. Мӗнле способностьне пӗлетпӗр, мӗнле мӗн тӑвасса пӗлетпӗр. Да, кам мӗнле килме пултарать. Вот ҫавӑнпа пирӗн вӑл тавлашу всегда пулать лашасем пирки. Не, таса тавлашу ӗнтӗ, ҫапӑҫу мар, таса тавлашу. Халь Российӑра ӗлӗкхипе танлаштарсан конкурентсем питӗ вӑйлӑ. Пурте лашасем ют, ют ҫӗршывран илсе килнӗ лашасем в основном. Ҫавӑнпа та вӗсемпе тавлашма пире йывӑртарах. Чӑваш лаша спорчӗн кун-ҫулӗпе тӗрӗссипе каласан хальлӗхе тин наука ӗҫӗсем ҫырма иртерех-ха пуль. Ҫулӗпе вӑл ҫамрӑк-ха, ҫапах та унӑн малашлӑхӗ пӗрре те иккӗлентермест. Валерий Краснов пек маттур чӑвашсем пур чухне. Ҫак кубоксем маншӑн пурте хаклӑсем. Вӗсем пурте тарпа ӗҫлесе илнӗ япаласем. Мускавра Норвегин ассоциаци призне выляттарнӑ. Ҫак кубока ӗнтӗ ман Геликон ятлӑ лаша ҫӗнтерсе илчӗ. 1998 ҫулта. Ку кубок ӗнтӗ эп мӗнле каламалла Раҫҫей таврашӗнче ирттерекен соревнованисем пулса кашни мӗнле каламалла ҫак пысӑк приз Челябинскинче пулса вӑл всероссийский. Вот. Я унта виҫӗ лаша илсе кайса виҫӗ лашаран ман пурте вӗсем пурте пӗрремӗш вырӑна юлса. Кӑна выляса илсе тоже геликом выляса илсе. Рамисра ирттернӗ ӑмӑртусене вот тоже ҫӗнтерсе илнӗ. Кӑна, кӑна ҫӗнтерсе илнӗ Дарлинг. Дарлинг. Ага. Ку ӗнтӗ приз Казанского ипподрома. Приз, приз Казанского ипподрома. Ку икӗмӗнте 11 ҫулта кӑна Казанте выляса илнӗ ӗнтӗ. Кубокӗсем питӗ нумай, вӗсене каласа пӗтерес ҫук. Ку иртнӗ эрнере эрнекун пулса иртнӗ япала пулса ӗнтӗ ку Хусанта. Аслӑ ӳсӗмри лашасен ӑмӑртӑвӗнче Хусанта газик текен лаша ҫӗнтерсе илнӗ ӗнтӗ. Енчен те ӑмӑрту турнирсенче ҫӗнтерекен ҫынсене медаль-кубок парса чыслаҫҫӗ пулсан, лашасене вара урӑхларах парнепе хаклаҫҫӗ. Ак ҫакӑн евӗрлӗ виткӗчпе. Ку Всероссийский Сабантуй. Ку Ульяновскийде пулса. Ульяновск? Сахалин лашапа. Лашана нумай вӑхӑтра Коркинте эпир ларсан тытаттӑмӑрччӗ. И руководительсемпе калаҫса ӗнтӗ, губернаторпа калаҫса, ҫавна и Коркинте ирттереттӗмӗрччӗ кашни ҫул приз Нижегородской земли. Эпӗ унта учительсенчен пӗри эп пулсан унта. Вот. Вот приз Нижегородской земли. 98 год. Валера Красновӑн тата чун валли тепӗр киленӗҫ пур – ҫул ҫӳресси. 2001 ҫулта эп пулса Японинче пӗр сахалтан та 15 хулара пулса пулмалла. Унта ӗнтӗ мана чӗнсе илсе эпир Чӑвашран эпир иккӗн кӑна кайса Осипов Славӑпа вот. Пире чӗнсе илсе Японинче питӗ паллӑ ҫын Танака. Вӑл Танака ӗнтӗ вӑл, мӗнле каламалла, Да, вӑл Кюкшингай карате. Ҫавӑнта Япони ассоциаци конного спорт уҫса. Вот. Эп так как а 98 ҫулта эп выляса илсе приз Ассоциации Норвегии, ҫавӑнта мана Московский ипподромра приглашение пачӗҫ. Приглашение пачӗҫ. Японине. Японине кунтан эпир Российӑран Российӑран тӑхрӑн кайса, тӑхрӑн кайса. Но Шупашкартан эп хам тур кайса карӑм те, Славӑна илсе карӑм. Унта, мӗнле каламалла, эп ун чухне здоровыйдарах пулнӑ те, эп пурте тӗреклӗрех пулнӑ пулин те, эп или килӗшсе вӗсене кашни мӗн мана ҫав япаласем подарить туса. Хӗссем подарить туса. Унтан эп унта паллашрӑм те, Самый вӑйлӑ ҫын Японинче пулнӑ, ҫав вӑхӑтра ӗнтӗ эпир кайнӑ ҫул ӗнтӗ Мацуба текен ҫын пулса ӗнтӗ. Ун, ун ячӗпе пӗтӗм кафе ӗнтӗ, ресторансем, столовӑйсем, весь вӗсем ун ячӗпе уҫса пӗтернӗ. Вӑл мана вара ҫав япаласем, унӑн другӗсем, мӗнсем, весь мана ҫавсене подарить туса юлташӗсем подарить туса Кашнийӗшӗ вӗсен чӗлхипе вӗсем что-то означают. Мӗне те пӗлтерет. Мӗне те пӗлтерет. Вӗсем, вӗсем кашнийӗшӗ урӑхла. Урӑхла. Вот ку ҫаммекрех, ку ҫаммекрех. Элӗк чӑваш арӗсем кире пукан йӑтса та чун ҫирӗплӗхне хӑпартнӑ теҫҫӗ. Краснов та ҫав йышшисенчен. Ну, тепӗр чухне ӗнтӗ хама пӑртакра состояние, мӗнле состояние лайӑхтарах пултӑр тесе кире пукан йӑткалап. Хамшӑн, хамшӑн. Камӑн-камӑн та, анчах пушӑ вӑхӑт мӗнне пӗлмест Валера Краснов. Те маннӑ. Пӗтӗм вӑхӑт иртсе каять ларсем пирки. Только ларса пулчӗ. Ир килет те каҫ каять, ир килет те каҫ каять. Пӗтӗм пурнӑҫ ҫам килтет. Пӗчӗк чух анне калатчӗ кунсерен мана. Ывӑлӑм, тӗрӗс ҫул ҫине санӑн тӑмалла. Анчах эпӗ итлемерӗм анне сӑмахне. Ҫавӑнпа та тӑраймарӑм тӗрӗс ҫул ҫине. Анчах эпӗ итлемерӗм анне сӑмахне. Ҫавӑнпа та тӑраймарӑм тӗрӗс ҫул ҫине. Кӗр ҫитсессӗн йывӑҫ ҫинчен ҫулҫӑ тӑкӑнать. Аса илсен иртни ҫинчен куҫӑм шывланать. Кам пӗлнӗ-ха ӗнтӗ ун чух ҫапла пуласса? Ҫерем ҫинче выляса, ашкӑнса кулса. Чупса ҫӳренӗ чухне пӗр хуйхӑсӑра Ӳссе ҫитсе ҫын пуласса шутламасӑрах. Чупса ҫӳренӗ чухне пӗр хуйхӑсӑрах Ӳссе ҫитсе ҫын пуласса шутламасӑрах. Кӗр ҫитсессӗн йывӑҫ ҫинчен ҫулҫӑ тӑкӑнать. Аса илсен иртни ҫинчен куҫӑм шывланать.